Oras madihita saluhna Paparan niyo putar Raja Sila Sabungan sa lutrupok na marhoja to sila nabolak di Provinsi Bantenon. Molihat itu tuhatta hipasdo hita sakat di sekretariat tahun di Bagasan Bornginon. Topik di parpungwata nalau si bahasa uta gudang donian aka bahasa Batak naso atus dope hita terlumubi hita nadi pangaratuanon. 5 taringot tu bale solup jual parmasan dot apang dia do di mga lapatan ni akan natar surat di son bale sulap jual parmasan dot apangon alani tatariyo tanagi homa jala ta alusima songod dia suku-sukun ni amata guru besaran non sebagai narasumber ima amata situa insinyur Sihaloho Boru Siagian Opudepan asa taparwakoma jalata tangihon ahana pinatorang ni amata narasumber ta alani pinasama tu amata narasumber botima mau lihat Oras madihita paparan dia puta Raja Silai Sabungan si waluturpuk namar hoja tu silalahi nabolak. Oras. Hobar tu materi na di pasatnya mata prologer nakin ima suhat-suhat di hita Batak. Suhat-suhat. Ya. Suhat-suhat doy. Sian suhat-suhaton gabebui doon dipakai tu akka pakkatayon di paradaton mangidabal gana bulu tabering suang songoni padohan tu sada bagas manang sada jabu manang si bagading tua ini saya dokon nama rapang nama jualon arong do hata sangoni tabegiate apa kate arong do te bagas nama rapang nama jualon jujur tabegi hata sangoni bagas nama rapang dohot nama jualon artinya moloridokon bagas nama rapang nama jual nama nginganinon unna mangulahon adat majalo dohot pasahat adat ido artian ni nama rapang nama jual manang bagas na diingani nai nunga diingani di bagasan adat asitakas ta boto ate amangate nah molo jabuinon na diingani non dang diingani di bagasan adat manang pangisinay non dakya dape majalo dohot manggaran adat dang didokon bagas nama rapang nama jual asitakas ta boto ate amangate nah jadi hasasahat ni hata odolan ni hata nama rapang nama jualon nakin bulako kami artina pangisi ni jabuinon ama nama ngasi jabui nungga di bagasan adat artinya nungga martinasak dohot bagas nadi ingani nainon nungga diingani marhite-hite adat. Nah, asaro takas tabereng majolo akka ukuran-ukuran marang suhat-suhat di hita Batak. Ate, marhite-hite onan non, bui manon tapaturus bahasa idokon adong tarho jual. Bahasa idokon marsuhat diapang. Ate. Alani tapai hiu mamang ukuran na parjolo
Ima dihita halak Batak ima balik. Mana paling geleng balik. Molo dikonversi hot tunwanginon. Muk maguarnion. Muk terkira sabal gani muki. Takar di, itu takar ya terhasa ima balik ate. Mukino kan nung zaman logam di, dungarong pe akas susu kaleng. Roma bolada adong ma ukuran nai terhasa ima balgana. Ate. Ido molo na paling geleng. Paduahon amang ima solup. Solup ngata kasta to kan na dibain sian bulu bambu. Ate baru na patuluhon ima apang jual ate. Baru na papaton oma parmasan. Na paling balga ima apang. Nah, tabuat patokan solup. Odo satuan standar ni sada-sada huta. Ate standar sada-sada huta solup do. Misalnya hutaon tunggani huta na dihutai isi pada ukuran di solupon. Asal dong panibangi molo adong na perselisihan dihutai. Taringok suhat ima ribuan. Ate alai di tingkat ni huta muse piga huta adong bius. Adong do tong solup di si. Tong do patokanna soda patokanna di hutaon ale adong disipat solup. Ima guarna solup di bius. Molo terjadi sengketa di son dang boy diputus son naik mah tingkat bius dipakai mah solup nih bius. Ale molo tingkat bius tong adong perselisihan dang boy diselesaikan najolo saat mah tu tingkat paling tibo ima di Bakara. Inganan ni harajaon ni oputa sisinya mangaraja isima. Ale jarang dong. Biasanya akan selisih perselisihan na dong di hutaon diselisih tingkat bius dong. Ate dan sahat tu Bakara alai molotong tingkat bius antar bius adong perselisihan dan boleh diselesaikan di bawah tu nak tibo ima di Bakara pusat harajaon Bakara ima opeta sisinya mangaraja ati amang ate. Nah sore tabereng majo molo odo ukuran solup om majo lo patokan tutu molo sa solup on biasana opat balik. Itu kan, no paling gitu. Opat muk, itu opat takar, itu kan, itu saliterate. Itu kan, sasolup kan, itu kan. Nah, baru molo onom solup baru oma sajual. Onom solup ma sajual. Onom solupi baru ma idokon sada jual ate. Baru molo didokon parmasan bagi puri mau bain sada parmasan on 12 solup. Itu kan baru na paling tibo ima apang 24 solup.
Berarti otonom tiba teh. Alanido idokon marsuhat diapang artina dang taretong balgani rohani boruna tu hula-hulana molotong mangalap boruni tulang dang ido. Nah, molo alanido molo marhata sinamot nomor hula apala mangalap boruni tulang takas marsuhat diapang. Pasat tamu ma sinamot ni boru nami memuna nagabi paru memuna Roma para nagor idok kema moliate maraja nami molo taringo ni suha bilang-bilang di sinamot do tung sobarani do kami pasat bilang-bilang ma ini dokon ima bedana molo marsuat diapang molo dokon sampai salah nomor hata sinamot mahitate amang boru, inna raja parhatani par boru. Atong bilagi hamu mas siani ahama sinamo ni boru muna boru nami pasaton ni bere nami tuhami kani dunu angin mole ate maraja nami na patut dunia ni alai molo taringot bilang-bilang di sinamo raja nami tung sobarari tukdo pamangan nami madokon bilang-bilang na alani raja nami marsuhat diapang ma ido inon artina ukuran yang paling belga dan tarasam belga ni rohani perburuan na tu hula-hulana alanunga mangalipat tutur mangulak komose ido artina nate sedok marsuhat diapang ukuran yang paling maksimal ido dan idokon ibaga sabale may pasata kami sinamot di bu penghinaan di ate jadi artinya tong omba ukuran maksimal si pasaton ni para anak tu parboru di dokma marsuhat di apang nah alanido mulai dok jual jual Unggeleng do balgani jual asa apang itu kan jabu nomor apang nabal jualon artina jual napura sejabui unga manggarar adat jualinon unga majalo adat itu simbolis nion ate jabu nama rapang nama jualon artina apangi nunga ibagasan adat pasaton tu hula-hulana jual nunga majalo jadi apang memberi jual majalo itu sih dokon bagas nama rapang nama jualon nanti apa kate usido halawana dang pola gajango namang asa tak kaseta boto ate omma suhat nah sian hata suhaton molo diulaun habot niroha terlebih diulaun dasari matua saur matua mau libulung didokot do dison suhat ni jolma tarida doinon di parmatena dung mate tarida mas suhat tarida mau ukuran haga bionna asang aponna sian pelaksanaan di pesta ini jamur dok suhat ni jol mana mangulu tarida do inon di iya ate jadi kurang kata ini nampak kata inon jadi nari saru do kata inon sude sian dion akka suhaton ate akka nadingga di son ima di sador tu akka hata adat ima maloni oputa si jolo tubuh tarimara amang nabui patorak kami ate tungadong di panorang yon namion na kurang takas partikiano di pasar ma tu hamu butiman
Anong? Ya, pertikian di pasar. Ate. Ay dia, lihat, abang udah, ya. Menang pasif, menang terlena teh. Jadi mau lihat mah di narasumber nami. Allah. Nah itu tuh ditaringoti ima nama marsuha di apang. Bersuat dia pang. Oke, jujur tuh bini geo di ulaun ujuk songon nani pinatorang ni guru nami nak kini ima bulu mangalak bulu ni tulang. Ya. Ala itu tuh saya dilapik do museng asa takas mabek kamu asa suksukin nak ai suksuk ada maksud. Oh ya, mau lihat teh. Malate mah. Sa sitongna nian hata-hata susugon ay apangokan inganan na do. Inganan na kan kadang tari desina. Oh lo. Ini kan, Oma misalnya apang amang udah, yang itu kan ditutup dong, Oh lo. lakop, adong do mana mai sopi sih pada umur sodor lah teh, yang itu, artinya mau susuk in dalam mata nai sorat togok, berarti udah kolan apang, do isi nai do gok bekawi do arti non, Oh. udah ngelongak, itu, gitu. Malate. Gitu, malah susuk artinya isusuk masuk ini gitu. Karena orang doa teramat dokon, takas do di foto kami hamu raja nami si gohi na hurang nalonga si horus na susukin na malah solup adong ma i horus na susuki ima guarna peres itu Oh. peres sih dari itu kan sepas ay melulubi kan rage sia-sia. Oh lo. Ay peranan dihula-hila melohurang digohi. Melulubi Ihor. horus dan itu aserata. Jadi unang hurang, unang lobi pas. Itu tadado amang udah opus sarawan orang lama. Titip sanggar Asing deui. Iya, adong deme. Adong deme. Ayo. Nama udah kuparaha, adong. Nah, ya. Nah, dauro si raja. Oh, isan apa dulu udah bang udah? Oh ya. Mas Harupa mai. Ya. Ya. Mau lihat mak di narasumber nami. Boleh hati bang udah? Ya. Nakin nunga di patorang narasumber Ya. nami soal masalah sulup. Ya. Nah usukku di son. Boydo sulupi dinyatakan sulup apabila kurang atau lebih daripada ukuran opat takar. Oh, ya. Berarti mak, soalnya masih Ya, suku-suku boleh mata hati. Sa sitong na ombak kesepakatan sada tingkat kesepakatan di huta dan gitu nadi kamandoi tunggan di huta dan gitu nuangin baru sian piga hutaon mabai solup adong mas standar somalna nian molo standar ninon molo tingkat huta do ro sia bius sono ma ukuran standar dan gitu alai boido siak kutaon mengusulhon boido asing patokan di solup ni parhutaon do parhuta nesadu dan gitu alana okan dan berupa warnion adong standar na ya soni do kudia mangurina kin dan gitu takaran utama adalah solup sianod do turun nyon sianod do turun nyon turunan nyon sianod do solup hubale si konadong opat berarti balenya yang dicocokin supaya pas 4 dan itu ukuran nate solup nggak disepakati onom solup sada jualnya yang ngalah malah orang balga do misalnya isini onom solup pun di balga mah jual nao lah saya pas buat si onom solup pun nah 12 solup sikon sada parmasan malah orang balga parmasan nainon igati malah pakai leku pabalga malah pabalga hui ikut lagi asa muat si 12 solup pun ale pas
titip higijang di bain do perets dan gitu. Itu. Jadi mau taringot ni abang udah padok ni abang udah inakin mol opak sebalik mana opak opak takar dan pasar solup berarti baliknya ini yang disalahkan. Karena patokan utama, standar utama di Hita Batak adalah solup. On adalah satuan-satuan turunan. On turunan tunang geleng, on turunan kuna balga, no balga, on mano balgana, balgani balgana ima apang. Jadi diturunkan dia dari solup. Sikon pas opat balik non barang takari. Molodang berarti ontona salah isi dan solup itu standar. Ay odo patokan solup. Siano do turun tu nong geleng ima balik manang takar manang muk inna bahasa ison dan itu baru jual turun sianon. Parmasan turunan sianon. Apang turunan sian solup alihu gijang. Balga ukuran 24 solup berarti saapang mai. 12 solup berarti saparmasan. Onom solup dok kemak sejual. Sa solup opak balik. Dan idokon molobudi dan tak konversi honon. Sejual berarti saapang berarti 2 jual. Itu kan? Ale dak kusinon, ale patokanna solup do patokanna. Sedokon sidak solup mah, dan idokon sidapok balik mah, naro. Dan idokon sidapok jual mah, naro. Sidapok apang mah naro. Sidapok parmasan mah naro. Dan ale idokon sidak solup mah, naro. Karena solup adalah standar ukuran volume. Ate. Imara ate, udah. Ada udah be? Abang udah. Jadi menurut tema di papan iba ada pertanyaan. Ya aduh bagi songolan bapak. Marswa diapang martipang di ada luina. Ya aduh dulu. Itu Biasa di songonina molo mangalak burung itu ulang. Iya. Kurang tama aduh ino molo pasatong hitung-hitungan nagan. Iya. Jadi aduh filosofi ini bapak orang itu bahasa gabi apang nakin bapak yang ya mulai ate mah udah ate nakipin mau dokon apang ikan nunga satuan ukuran volume yang paling besar marang suat-suat di Hita Batak dan itu jalan nunga dokon nakini filosofina misalnya mengarap baru di tulang isoma paranak isoma parboru iya parboru isoma paranak Roma parburuan Raja Perhatanai. So ni mang buru. Marakut dunuli mardungan nadingkan. Dan itu cakup dinauli takasma. Pasat tamu buah-buahmu apa buah-buahmu. Dia do cakup di panggamian do perhurasani kan itu. Mulai ate mak raja nami. Songot do on dan itu. Dari nauli nadingkan on nang Roma hami. Pasato sobbani uhum nami tuhamuhu laula nami. Mulai ate mak inna parburoma atau ngamang baru bilangi hamu masih ani sinamot ni baru nami si pasato mona piga mahorbona piga mahorbona piga ma sonda biasa i mulai ate mak raja nami dan itu mola hami dan apalah dagi bulu nasi nuat tebeami pada huli kulin dari lakop putuam. Tung sobarani dohami. Maka tahu bilang-bilang di sinamot ni boru ni rajai. Ala di raja nami. Mangelek mahami. Ipasat tami ma di bagasan apang. Imar suat di apang dosung dah kiningan ini gitu. Jadi holan istilah dia yang muda. Jadi di filosofi artinya parburuan dan tarasam belgani rohani hula-hula songo do molo taringot sinamot dan tarasam dan bui dan sanggup parburu inon
para naginon mamilang-milang sinamon alani di pasabi bagasan susuk di bagasan apang alay elak na sinama molo buido moro molo naik komarswa di apang do susuk mabek kamu apang mo nay artinya go mabek kamu unang ino kon apang alay sina kolan itoro dang ino ide kolan ino kolan istilah de ide filosofi artinya dang tarasam nyon dang bui dia itong parburuan na balkas pasu di hula-hula na naung di jalon na sida uju artinya anak nai nga manguli ya lah mesti baru itu lang na kan ala ditangyang ni hula-hula itu amat tadi bata parpanangi berbinegi amat tadi bata ioloi ido kan arung no falsafah ni na tua-tua na julumat dokon hula-hulai ido debata na tarida arang masongoni dang ido moloi anggapan doida anggapan adat dang itu arong namat toko debata penekanan tanai mengerti hon berbeda molo debata berarti debata situlusada molo debata utoro inna penekananna berarti mendokon hula-hula alidang boy diimplementasi hon ya teh alana sikok kalimat langsung do inon iya ide filosofi inon teh amang udah mungkinlah sian implementasi sehari-hari no mengalak beruni tulang pasti itu sanggup dia nuju pengatta tung subarani doa meraja nami pas hatu bilang-bilang sinamul artinya makilala do sida sanggup dia pasu-pasu di debata marhite-hite tangyang ni akka hula-hulaon ide ya mengudada filosofi na adong dome oke mau lihat di narasumber nami ya hubigi pada pok ni napandok ya tak kuwo benar atau tidaknya ya jadi ilok songonon lapatan ni namar suha yapang ya nama ngalak boru dan boy siat tuan di pihak luar ini dohot tulang na tuya berena ya ada tulang naik memang banulau ni boy ya jadi tidak perlu dia tuh pihak ketiga ya pasti kecil atau besar tulangnya sudah bahagia. Dan pola sukunan siapa yang bahagia? Mereka sudah pasti. Ya. Idon dokna amak rere. Anaknya kembali jadi berenai, menjadi helana. Ya. Jadi yang kau suah ison belum tentu rugi para anak. Ya. Bisa perboru. Tarima sohia hubigi. Soal kebenaran nyatana. Ba mamerengnya lama mah. Ya. Butima. Ya pasti. Molo mangalak baru ditulang sada. Dangarong isi perhusipon kan itu doang ya. Dangarong isi perhusipon. Dangarong ya toy. Dangarong kalau marhori-hori ini pe gua apa yang mari botoy isi mangat toy. Iya. Ro itu arong on aro do dangarong kepekku inda. Oh loro gabe. Hula-hula rai manu oda gitu antara isi do mangaliga hita oro adot. Hitai bototta. Idon deh. Ini apalagi hubungan daringgan. Si rohani to naon asa tong marhobas di hutani ibotona hula-hulana. Molo boruni halak kan terbatas do mana marhobas. Balisi sudi kan. Jadi dangarong isi berdalan sada titimarakup. Darong berdalan ulah sadari. Bahwa berdalan ulah enggak biasa itu marsi topot di topot paro main nenon jabuni na beruna. Itopot nyon anak nyon jabun itu lama yang ngai boto be udah sadari be tikiron na betangkana be dia kusi de filosofi nate adong be kira-kira tari nama nate ini mate jadi ya abang udah pokracer biasa ada kayak ketinggalan dia non ya baik udah baik ya narasumber nami lo molo menurut pengerti aku alana apangon ukuran yang paling nebalga di yakka ulauna adat dan nando di yakka paswa-swa yakka sisuhaton ni alak kita Batak molo namar pariban molo manulu tahu tidak terhingga loh alana tong ini mau ukuran paling balga nah pola ya tong berarti
menang nasa dia pun ada mungkin kan ituruni na standar. Berarti tidak terhingga alapatan ni apangon. Iya, unlimited. Limited. Jadi maksud tuh istilahon holat tu namat paribad do ibalak pesonon. Ya, namat paribad. Mangalak boron itu lang takas. Ido, ate. Jangan nga takas tapar siya jari tiki materi-materi adoral sohon. Mangalak boron itu lang. Jadi artinya sang nino kone manguda ido. Alana apang do ukuran nino belga na bodi jujung jolma menandakan itu tak terhingga. Molo bahasa asing na di hutani ama udah kon unlimited itu kan di hutan. Jangan di hutani ama udah unlimited. Nah, itu. Ate, adong dobe. Inamar ate, mau ate mah di hita, mau ate mah di hamu ama. Anggiat mah marhite-hite perjumpaan tabornginon. Boyo non tatuturi jala tapabua. To akka nahumalia kita terlebih di hita poparannya puta raja silesa bungan sualu turpuk namar hojaku silalahina bola kate amang ate horas ma marsangak matuhatta marsangak mau puta raja silesa bungan marsangak mana kita poparannya puta raja silesa bungan sualu turpuk namar hojantu silalahina bolak horas mari hita Horas.